Kohila vallas tähistati 100. Eesti sünnipäeva 23. veebruaril, alustades laste rongkäikudega Kohila vabadussamba juurde. Sama päeva õhtuks koguneti Kohila spordikompleksi vaatama suurejoonelist kontserttaktust, kus tunnustati Kohila valla tublimaid. 24. veebruari hommik algas päikesetõusul lipuheiskamisega, millele järgnes palvus hommikusöök baptisti koguduses. Ning peale seda toimus kontsert Jumalateenistus Hageri kirikus. See on midagi väga erilist ja see hetk on kordumatu. Ja 100 aastat on väärikas iga, seda tuleb suurelt tähistada. Eestimaa on minu kodu, kodu on mul Kohilas. Siin on uhke kapamännik, jõgi voola mühinal. Eesti Vabariigi 100. Sünnipäeva aktusele. Saanud juba ilusaks traditsiooniks tulla siia meie pidustuste raames vabadussõjas langenute mälestussamba juurde, et põletada küünlaid ja hetk vaikida. Eesti riik on meil taas olemas olnud juba üle veerand sajandi. Me oleme selle üle õnnelikud ja uhked ning peamegi olema. Me oleme väike rahvas. 1,3 miljonit on meid ja neid, kes eesti keelt igapäevaselt emakeelena kodus räägivad veelgi vähem, umbes 900 000 inimest. Ühel väike rahval olla iseseisev, omada oma riiki, oma kultuuri, oma keelt on suur privileeg. Thank you.
Jumal taevas, et sa oled kinkinud meie maale ja rahvale vabadust ja armuaega. Ja me palume ka täna sinu õnnistust meile kõigile siin, meie riigile, meie rahvale, meie rahvajuhtidele, et Jumal, sinu hea plaan ja sinu hea käsi oleks meie maa ja rahva üle jätkuvalt. Õnnista meid selleks. Aamen. Oleme kogunenud siia Kohila alevi keskele meie vabadussõjas langenute mälestussamba juurde, et heisata lipp meie armsa riigi 100. Sünnipäeva esimeste päikese kiirte saatel. Seda saab teha ainult üks kord 100 aasta jooksul.